Gagauziya Halk Topluşunun mass-media, informaţiya politikasında hem insannarın haklarının uurlarında komissiyasının oturuşunda dört deputat pay aldı. Bu sayı etişti, ki komissiyasının lääzımnı kvorumu olsun. GRT cümlä kompaniyası ileri danıştıydı komissiyanın adına soruşlarlan, angılarının kararlanması yardım edecek taa kaliteli uura kaldırmaa kompaniyanın işini. Laf gidärdi en ilk, ki kompaniyaya geeri çevirilsin izin reklamayı hazırlamaa hem göstermää. Bu vereceydi kolaylık zengin etmää cümlä kompaniyanın bücetini dä. GRT cümlä kompaniyanın başın bir vakıtlı götüreni Yaroslav Bulgaru paylaştı, ki taa birkaç yıl geeri bu takım izin vardı, ama kanonnar o zamandan beeri diiştilär. Дополнительные финансовые средства от бюджета, которые дадут возможность приобретать что-либо компании. Потому что мы в проект бюджета, допустим, залаживаем то или иное оборудование для модернизации, но, к сожалению, тот бюджет, который выделяют, мы не в силах покрыть и закупить что-то. Поэтому дополнительные финансовые средства, они как раз дадут возможность модернизироваться. Buluşmanın pay alannarı bundan kaarä açıkladılar soruşu gagauz dilinin kullanılmasının sferasını genişletmäk fondundan finans yardımının verilmesi için. GRT cümlä kompaniyanın gözledici naasatın başı Mihail Vlah urguladı, ani laf gider kontentin diiştirilmesi hem türlü haberlerin hem programaların hazırlanılması gagauz dilindä. Biz göreriz, ani ana dili kaybeler, da bakın, ana dilini var nicä işitmää gagauz kompaniyada, GRT-da hem radioda. Deyni taa üüsek uurda bu işlär olsun, biz istedik, deyni deputatlar Halk Topluşun yardımcı olsunnar bizä, çünkü var bölä kanon, ani üüselter bizim ana dilimizi. Bizdä büün reklama yok GRT kompaniyada. Çünkü parlament Kişinövdan onu aldı bir tarafa. Biz isteeriz geeri döndürtmää bu işi. Biz konuştuk KSTR-lan. Onnar katıldılar bu işä, taman dedilär. Sora Halk Topluşu teşin söledi, ani совместный grupada orada parlamentlan onnar bu işleri koyaceklar üüsek uura da savaşaceklar çözmää onnarı. Taa bir problema, angısını baktırdılar deputatlar, baalıydı GRT cümlä kompaniyanın tehnika uurunda eniledilmesinnän. Bu lääzım, ki işi taa kaliteli hem üüsek uura kaldırmaa, paylaştılar kompaniyanın öndercileri. Болезненный вопрос, о котором мы говорим уже не один год, это переход на цифровое вещание, а именно модернизация студии общественной компании «Телерадио Гагаузии». С 1 мая 2022 года мы все знаем, что прекратилось аналоговое вещание, в том числе и канал ГРТ прекратил вещать свой канал в аналоге, и мы вошли в национальный мультиплекс. Для хорошей картинки, для хорошего обеспечения сигналом нам необходимо модернизировать студию. Последняя модернизация была в 2012 году. Komissiyanın azaları hepsi tekliflärlän kayıldılar, nışannayıp onnarın önemliini, ama ki taa derindän olsun kolaylık bu soruşları baktırmaa hem bişey kararlamaa, kompaniyanın temsilcileri lääzım taa derindän smeta dokumentaţiyasını hazırlasınnar, nışannadı mass-media uurunda komissiyanın başı bir vakıtlı götüreni Aleksandr Dülger. Biz kayılız, biz yardımcı GRT. Burada hepsicii isteer GRT yardım etmää, no o bücet parası, insanın parası. Şindi zor vakıtta lääzım neredäsä bölmää, bulmaa o parayı, vermää GRT-yä. Biz bulacez bu işi, bölecez da yardım edecez, yardımcı olacez GRT-yä. GRT işlesin, ilerlesin, ileri dooru gitsin. Reklamanın da soruşunda komissiyanın azaları hep ölä kayıldılar yardım etmää kompaniyaya. Biz danışacez Kişinöva kanon proektlän, ani olsun diiştirimlär kanonda, ani GRT yakışsın götürsün reklamayı. Soruş baalı gagauz dilin ilerlenmesinnän avtonomiyada deputatlar tutturdular hepsi. Bu iştä, sayêrlar onnar, lääzım pay alsın ne kadar taa çok kurum, girer orayı GRT kanalı da, angısı büün dä yapêr büük işi, ki gagauz dili ilerlesin. Çok ii hem meraklı, ani GRT ilerleder gagauz dilini. Ani var programalar, filmlär gagauz dilindä. Da bizim Halk Topluşunda çıkardık karar genişletmää gagauz dilin sferasını. Orada bücettän biz çıkardık, kararladık, ani 5 milion ley bu uura harcamaa bu paraları, ani ilerletmää gagauz dilini. Gagauz dili lääzım işidilsin her erdä. Bu bizim halk dilimiz. Olmadı gagauz dil, olmayaceydı bizim Gagauz Eri dä avtonomiya. Ne zaman geçirilecek komissiyanın ilerki oturuşu, laflanacek taa geç. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.